Ecche 2 tarik December mas 2025 Ingreji. 2569 Buddho bojorot amar milebo, tomar milebo, Somari ar tar jamei Rajkumar, tara je nuo jibon arambo guribatte jadon, jodon guribatte jadon, sei tarar jibon suk aro santi obatte, mongolmoy gome poripunno obatte, ecche je Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron lonei loi, bhante dagire sroddhai pang gurinei siyong dan, Mongol Sutro sunana, dhormiyo program ayojon goccho tumi. Te ibot hoyekkan hoda hona. Hoda hona mane, jehetu nuo jinghani arambo guribatte jadon, nuo bo nuo jameiyor jinghani ekkan hade janagoi sohoj bepar noi. Ibot ektal niti, dojjo sojjo, sohonsilota, understanding lage. Te sokkente ekkan jinghani suge mongole hade ja porede. Buddhor binoyani, Buddhor nitigun, Buddhor adorsogani jodi ami gome pali de oi, hojpanayo ebo, moitriyo ebo, understanding-o ebo, ekjono bedonagan, ekjono piregan, ekjone buji parana, ei jinissan jokke ebo, jinghani suk ar santi guri ekko hade jei paribo. Karon jibon ekkan hade jana, aja mone hole Ambani Adani ole, manuchchoror je ekkan uttan podon eje, poribaror moddhe suk duk eje, Buddhoro eje iben, ottaloka dhamma attogan logo dhamma, suk duk, lab olab, joj ojoj, ninde gorodon, prosongsa gorodon, prottek manuchchoror prai. Ei dhoronor jinghani hade jana, sojjo dojjo, patience, hojpana aro understanding. Ta bedonagan je mui pele, mui pele nei bile ekka babi sa. Mo piregano jodi te babi sado, mo sedokke gore se iyegan. Sen ekkan buji parana ibene. Attanam upamang katva hoi Bhogoban Buddho Dhammapada gathat ibe. Mane je hono ekkan manjore ami je hoi, je guri ba hono ekkan guri, siyen bile nijo monan jore dinei di sana, accha mui se jaganot odung hedokke feel guri dun se. O, ado mo monanot do duk lage, mo monanot do gom no lage, mo monanot do hosto lage, ei bedonagan jodi feel oi de oi. Mane ekko manjore ekjone hosto laga, mone mone ekka onubhuti guri jana, se homolan jodi mo odo, ekko manje more haja baj guri para mure hosto lagar, duk lagar, hoda hoda hor, mane je hono ekkan hor. Mor monanot henne ekkan piri guri udi de. O, taro do piri guribo, enjori nije monan jore di sana. Amonore se jaganot pele di sana. Attanam upamang katva hoide Buddho. Ei gyanan bile je manuchchorottun thebo, meye doye jinissen thai, understanding jinissen thai, tarattun gyan jinissen, hojpana jinissen thei paro, iniye giritti songsar jinghani suge hade jadagoi help gore. Songsaranot mui dekkunge, my experience-e, bana sob somoi logical, rational thogile, sob somoi ekko jukti, ekko logic thogile dege mogo jinghani se sedok santi no. Understanding lagede, understanding lagede, hodokkani emotionally bujo porede. Hodokkani jinis ode emotionally understanding o porede. Sob somoi logic thogile, sob somoi law thogile, sob somoi ain thogile, sob somoi ekkan reason thogile, bek jinissanit onek somoy reason degei di no pare, hoi no pare. Nego mogor ba giritti songsaro jinghanit hi lagede, sen emotionally ekkan feeling goi tui buji paribede tar bedonagan, tar somossagan hi. Onekkani jinis agede jibonot bhasha loi hoi no parede. Monanot hadileyo sen tui feel gorileyo hingiri express goribi. Sen feeling goi buji parede sokkene nego mor jinghani gome guri santi guri jebo guri hodokkani jinis agede. Bhante dagire parapang se ekko hoye gulo gaj bile o bhante iye pino dada pine to de o. Morot hoye gulo gaj bhante dagire ekko hi soni mongolbare nije durinei pinon pada pine donde. Mile oi jandoi de o. Buro buri onek gocchon sedokke oi jai degi. Ei je bhante jat jallo proman. Te sen scientifically hingiri bujebe tui, ajar LLB PhD pass gorile hingiri. Logically hingiri bujebe, constitution do hi debe dari bujebe tui siye. Changmar hodokkani tradition, hodokkani jinis agede. Ei jara jara science poror, dhormo bicchun hodokkani, hodokkani hi jinis bicchun agede. Bhante ye jeda bade moda nani. Hogeye gulo gaj, morot hogeye gulo gaj dekko, lodi lamba, dadi lamba guri em baje, jaro ye biji ek budi paide ebar jarani. Sigunore morot honde Changma bhajai. Ede seni hi goronde? Soni Mongolbar edokke gurinei ekkan iyen gurinei pinon bada pine donde, esere esere seni iyon. Iye bane dai ekko ekko hogeye ulo acche guri pine donde. Mile oyede, te bokta, bokta hogeye ulo oye. Te se tui scientifically university hingiri dibe tui bujei, se tui projector-ot bujei di paribe na, hingiri oye tui sibe hogeye ulo acche jonom bodole de se. Jibonot hodokkani jinis tai seni olode feeling goi hodokkani iyot bujo pore de. Seni logic dege no paribe tui siyot, law-o dege no paribe, hicchu dege no paribe. E thik sedokke jinghani hade jadeyo. Hodokkani jinis agede bana logic to bole noi. Monanot ecche ene peret guri ekkan jinis hoi dilung. Monanot ecche ene te purut guri ekkan ham guri lungoi, ekkan hoi gelungoi. Seniyan noi, hodokkani understanding agede jinghani hade jade. E knowledge ani ektal help gore. Senotte debade tumi ma bappoi, sor sori loi, nege moge, ghor giritti loi, gome guri hada jadar moddhe sojjo dojjo ekkan jinis tha porede. Ajkal puo pudobo ji jame onek huj hucche. Prottek manuchorottun iben complain ejede, bap ma hoda. Ene olode 21st century manuj olode dokke ba 90 95 poredi jara jonmo loyon aro bej. Se jinichchini hodokkani jinis aile ei se jinichchini hobor no pang. BA MA pass do hoito gocche ami, PhD do degree oi jeyonde, ek baksu ek adu gadon degree do oi jeyegoi. Songsar hade jade je ekkan feeling, understanding age, ekkan iyen age. Suk dugor je ekkan bedona age prottek manuchchoror. Ei jinichchini BSc pass guriye hobor no pang onek manuchchore. Ei hando gyanani, ei feeling ani manuchchoror lage. Senotte bap ma buro buri ekdin mok lor, bo lor, ji lor loi, jami lor loi, jami lor loi jottene tomattun sor sori debar, eh? Bap ma debar. Ekko mili bo no jade tattun bana dibe bap ma. Boyo jebo mottun serbo bap ma oyon, ei jinissen dhormore sakki rage monanot iye gurinei accept gora poribo. Hudukko mile agonde se debar se dokke iye oleyo. Nego hudummo un etton ele se ekke salo salo amile sagon sakke, sigon sakke amile sigon sak. Nego hudummo etton hole, seni hoi ekko bo hudo bo sande. Ei undi ekka mor ham agede, no tangorongor gome made ede, ha somoi di no parong, te enge degan de. E salo salo je undi agede, dokke guri madong madong, ekkale madong, ekkale no madong. Thalu dora gom no rang goron, no ole dega jai de hudukko hudo bo sande. Nego hudummo un etton hole. Hintu ama hudummo un to abe, ejer toma, ejer toma, mui ejer hole. Hi loi bhat hebong, hi ranibong be, pide duibong be, hobor no pang je ekka mile rande. Edokke jinghani suge no jai. Mo bap ma un jedokke hojpana mor ekkan age, mo bap ma un jeni bap ma. Mo sor sori guno je mor bap ma ei jinissen goji luo porede, dhormoganore jaga dinei di, se poribarot santi jebo. Edokke dinei. Sate mileboi bo jebar agedi dibe bap ma. Boyo jebo tattun aro dibe bap ma. Se bo bakkoi se responsibility bugo poribo, songsarot dhormo oibe. Thik seni ekko jamei olode, morot olode, bo lobar agedi tattun dibe bap ma elat. Boyo loye mottun aro dibe bap ma bacchon se boyo ei jinissen monanot dhormoganore jaga dinei di respectfully accept gora poribo. Onek edokke no jamei, edokke ba jamei tamei edokke thansi. Nijo bap mare itto sodo modo seba sosuja guribe. Morot gese noi ama Changmar bek age si, mileye harbari gorot. Mui noni morotto agonge. Mui mot kei, mui hara hom, mui deng guri baji tori pede pede. Hudukko bojjar morot sedokke iye thansi. Mile ole tar ekkan bedona no age na? Tar moddhe suk dugor ekkan feeling no age na? Tar moddhe ekkan piredi emotion tattun no age nahi? Se jinissan do mor respect gora poribo, ni? Eh? To babo gorottun hi anyon sidu? Onege hon jani hutteri mot pagol manuj sedokke te jara, iye, mokkoi jaguluk gora jani, eh? To babo gorottun hi anyon sidu, hi odhikar tor, tor hi dokke je? Edokke noi si. Se hotte Ingreji hi hon better half honde do. Mane nege muge sombak sombak jinghani, ekkan jinghani tek gotta, tek gotta. In fact, amono partner bore better half honde, ekko jinghani dibak oyede. Mane se dibagor moddheyo te olode better half, gom mottun. Ei jinissan olode senior ekkan hojpana, meye doye understanding ta pore mile ar morodottun. Sojjo na. Especially olode ei bap ma buro buri palade mane dukkan noi. Nijo bappottun mabottun hoto amone ek dabi ek tabara hoto tigini sultana sor hano jai ne bojong ham gurile. Ami do onek kisu sigonottun dhori ami den paji guri ajar gom oleyo. Hodo somoy bap ma une sojjo no ole di ek dabi tabara gom pan dum no amare. Jabot pire udile sakkot hani lung hakkon mono dukkon olo, ekdi boro pore, ekdi no pore de mono dukkon jai oi. Ibe je mo baba, mo mama gurinei ami je hojpana de accept guri. Thik todrup hoito songsar hadade. Sor sori ele ele sigun do bap ma na. Amar je sottomoi right point-ot ami thebong, siyen do ekkan oi no pare do. Hoito bhul bedong ekkan misunderstanding-e pare gudige sorboi soriboi di ekkena jolo gocche. Akkolan gom no ole ekko puk guriyo dong na, o mole nai tui siyen do. Ekko sore soriye ba ekko iye guri dili. O mo baba je enne guri sigonottun dhori more pale dule ande. Hodo maron taron hodo hiju goron ami bhul gurili. Mui do babare pele no dong, eh? Era tide oyede, bangile bangile no loming iyan ekdagi mile dane morodo dam iyan. Bangile bile bangonde no longonde, enne Changma hoda ar saru hoda oi. Siyani ole giritti jinghani san. Hodo somoy je ekkan longa pore, giritti jinghani hadibar ole. Hodo somoy nijer ekka bej puro pudot, pire pudot, se je ekka sojjo guri thebor, sate dojjo sojjo, patience jinissani ham gore de. Bek jinissani thak thagele, bek jinissani pereren gurile, se jinghani santi no jai. Patience jinissanore understanding, ekka sojjo jinissan obo. Mor ekka bek puro ekka pire pudot mui sojjo guri de, mo baba hotte, mama hotte, sorbe hotte, soribo hotte, edokken. Ta mood-tan jene je, ta condition-an jene je, sojjo ekka guri tan. Obo ekdin do je raggan jurebo, misunderstanding oleyo. Sokke ekko gom somoy, gom moment-ot mui se hodagan homa. Bappoi jor gorer misunderstanding oneyo. Acha mui right point-ot eleyo, bappoi ekkan misunderstanding oneyo. Haron ami tarar puo do, tarar ji do. Pare gudige ekkan misunderstanding oneyo, ekkan rag degatte ba ekkan jor gorette ai. Ta bile mui right point-ot agonge hoi, theng jade jade sok jole jole ta ta to gori tole jene angul dege dege hoi parim hoi. No pare. Puo saba ijebe, puo pudobo ji jani ijebe hodokkani dhormo ta borjonor proti. Jeni borjone amare guri pali, amare guri. To babe tore hotte jol gorette, sidu sok jolatte doi. Jaji mari mari to babore sok jole no paribe tui. Edok ajar right point ole yo. Ekko somoy age babare mui amne gome guri bujim. Ei je ekka hiju mui bugi thak. Mone hole ekka mor ekka hosto, tui ekka sojjo guri te pailung. Ei sale jinghani santi nang. Ei sorbo ekkan hoda hoye, sorbo ekkan hoye, ba baba mama ekkan hoda hoye, pacchen mui jabi dilung. Seni jinghani santi no jai. Je understanding ekkan hojpana edokke ekkan jinis lagede. Tomar jinghaniyanot se jinissan bhorpur to monot elo bile holung, monanot mui bappong bile, muiyo do sorboggotar gyani noi do songsarot, moi eno je obo. Hoito mui iben edokke guri bujongotte, eh? Hoito iben edokke noi oi pare do, se do mo understanding-ot idu bujo, idu bujongotte. Senotte borjon ijebe, bap ijebe, sibe ekko bhante ijebe, guru thakur ijebe, mor ekka je ekka hemi tana dorkar, ei jinissan tha porede manucchorottun. Onek hoda doron ole, sini thagok. Uju oleyo purut guri hoi no pare, onek sotto hoda oleyo. Sini hodokkani time wait gora pore, hodokkani environment-an sa pore, mood-tun sa pore, atmosphere-an hedokke iben hoi pare no pare, se jinissan. Hodokkani jinis age, sotto hoda oleyo hoi no pare de. Se understanding je kusolata ane mujro thebo, nege mure hosa ba bap ma loi, sor sori loi, suge paribe. Senotte ekmatro begottun dangor hatiyaran olode giritti songsar jinghani hadi jebatte ole sojjo dojjo jinissan, ta piregan mui bujidung, mo piregan mui bujidung. Ei jinissan dele jinghani onek age jai, bare jai. Senotte Visakha hi hoi? Visakha jokke bojai, sokke hodokkani ubode, goro agun bare no nij, eh? Mane gorot hodokkani girihi jinghani do, eh? Soyong sodor bappo loi mabo loi hoda no mili, nittun milede nahi ama baba dagi loi, ama views-un milonde nahi, ama nazariya amar ekkan milede nahi, views-un thinking ani milede nahi. Sodor amare jonmo donde bappo loi ba mabo loi okto okto hodai no mili. Te nekko loi sob somoi 100% milibo de, sen expect guribe nahi tui? Nahi sorbo loi, soribo loi, sob somoi mo view bo dokke thai no ok, sen hene expect guribe tui? Senotte nijo bap ma unore jodi hodo somoi hoda no mile de oi, views jodi understanding no mile de oi, ar sor sori loi sob somoi hi nekko ye, mokko ye, 100% ama views milibe nahi? Se jinissan patience loi bujo puribo de senne. Ei sokkene hi obo puribo? Ma babor je ba hade jade, ghor giritti hade jade, amattun hi tha puribo? Goro agunore bare no jana. Onek manuj degong mui. Ajkal de social media jamana oide. Social media-t goro jagulukkune problem solve no oi, nije nije solve gora puribe. Ekka ekka nege muge hocche bajibak, sorot ekka jol gora oye, sorot ekka status dibe ekka chemical letter loi hangara hara hara okko. Ekkore hi ani dibe status ta. My life, my rule dibe ekka je kuno aro ajkal ba, my life, my rule. Seni jinghani le no. Status dibe ekka je ekka hi ani dibe ekka. Je jen feel gore sen dibekke. Ekka guri gorot ekkan hoda no mile soribo loi, sorbo loi ba nekko loi. Dibekke ekkore 1000 jonore degong parapang views, status ba reaction ecche degong parapang. Te se dikhawa jen ajkal jen oi, real love hojpana jen noi, mane te ekka ekka comment guribe, "Oi do se tui right," te je sen doi puli palai age nijebo. Oh, oma, more dukko mane support gotton. Abade ibe de ojure bole se nahi oi bat to sidu. Je se ton ekko lagibo de, sorbo lagibo de, bappo lagibo de, mabo lagibo de. Nijo goro manuchun lagonne. Ekka guri ole peret, ekka guri ole peret je status dibakke. Songsar padinei to goro ja huluk sol obo nahi do. Se do baba loi mama loi ekkan hoda no mile je toma moddhe hojpana meye doi doi thum obo de. Ecche baba ekka rag oye ekka tole porong na mui. Mui hi dekku moddhe di ekkan video record gocchonge. 90 ar 95 o poredi je posabagun jonmeyon, harai sori hobar moto ei jinissan harai noi sede. Mane bhul oye, golti oye, golot oye, iben bujonar pore ekkan emon benga lamba guri murattun mui raette. E ujudi sang bekkunor do noi, bek babor e dhoronor agede 90, 95 o poredi. Ecche bile je baba ekka rag oye, mama ekka rag oye, o. Sor soribo ekka ekka gorom gorom hangor, ekka bile je ekka toledi porong, ekka norom guri porong, ei jinissan nei. Mui hi toledi gottung edo ki mui hi oyonge, teyo manuj, muiyo manuj. Ei boda dibe na ede bek bak gottung. Bekkunottun no. Ei seni ole hintu jingani sandiye no jai. Na bile se poboi, boboi, jiboi, jameiboi bile se bakka gurojon noi, bojong ham gocche ek goba doj ba ekka royo dangor gocche degong ole. Tottun rag utte ta tor mood off oye ba je hono ekkan express gocchos je tui huji noi, te edokke edokke bojong ham gore. Pobottun jibottun hudu obo jagottun ja, o, babare do hi mui rag tuli donge nahi, babar do hi rag utte de na, o. Sot soltanani tadak tadak no gurinei, ekka rakkan jurok ete guri aro toledi purim bo. Bap ma do tara ashirbad no tele ingi ingi guri ama jingani jedo. Mui toledi purim bo ekka gomare ekka thengani sil dim ba ekka meye doi gurim bo. Hobor pacche de, o baba do hi gome sa banele ekka sa hai di nai. Ekka biscuit hoi ekka rani gome gome gurinei ekka tole purim bo. Monan ekka tara ekka gole dide na, monan ekka toledi purona goi, ei jinissan hom ne. 90, 95 o pore jormiye bo sabatto. Ekke dogonore je goppot ei sei gocche ekka rag dege ecche se noi. Aja iben harai guri no pare je te ekdin je moi idu poribogi, hoito rag dege hinette ekka norom guri poribogi. So bo bo sabai no poron de. Dogonore nije huji huji ekko dek no pele umor bo noi dokke aro mone hoi je sanje dekkunge mui. Ullo tai bor ajkal posa pai dokke. Hintu bap ma hodo somoy rag ole buro uri je ekka oboman guri dile, oporad gorile. Tole oni ekka seba gorongoi, ekka babare ni habar chorani ekka doi dongoi. Dogonore huji huji ekka hobor goi, dogonore rakkan jurele. Ba habar chorani hobor pacche tui ta habar chorani hajoro no oi dogonore. To ekka toge bego, monan ekka hodagan ekka hone oi monan egottor obatte. Baba habar chorani hajor oye na ekka sangoi, dogonore ekka rumo suri dollo. Monan do singiri gole je pore de manjore ashirbad pebatte. Borjon gole khele khele guri no pare de ekkan sroddha. Tara bap gudige, ma gudige, bhante sromon ekko borjon gudige. Bekkano je mot elo sen holung, se jinissan no gorana. Hoge guru baccha jen nahi bino bada bine didi morodottun mile de sen bujei di no pare. Je dekke te bicche jai feel gore de sen. Logically bek jinisani bujei di no pare, understanding lagede hojpana. Sojjo dojjo lagede, sojjo dojjo jinissan thele dangor ekkan sompoti. Senotte goro agun bare noni, pottom jon Visakhare upodes dede, Dhananjay Sreshti Buddho hotte, sadhu Buddho sikke hini hotte. Mane, jinghani hadade, ghor gitti hadade, hadade, soito nekko mok loi ba ghorot ekkan hoda no mile ba je hono ekkan oi se oi. Se hodagan baredi pade pade song manye, songsaro manye, dulumulu oi song no jede. Agon dukko pudobo seni oi, jede rak, jede rak jebakke se hali mile gun elo kukur garak gorodon si. Lami rak ekkore tin poka sul gurinei ni guri, ekkore bodam guri beribakke mosori boi dokke de, o bone edokke gocchonde. Seni ole aro jaguluk oi di, seni gurinei. Sene goro agun bare no nidi, sibe to bap ma loi iye de, goro somadan. Baro agun gara no ani. Ei je Facebook-ot, WhatsApp-ot ba gangot jeinei je sokke dinot gangot jande, bare jeinei je lamba guri sokke tor sor sori bodnam gocchon, hodokkan hoi dol loi tui hono ekkan goro jaguluk hollo, ekdagi agun dal oi di se bai edokke de se. Aro ekka ekka bol dibek tore aro ujjani dibekke. Sen doi aro puri ecche goi ikkuno te aro. E, holona hotte edokke bili ya mo soribo, edokke de bili ya mo sorbo, mo nakko bili edokke de jodo. E, ecche goi sallo sallo gurinei ek bugi rakko ya. Senare Buddho hi hoye? Iye dai hi Visakha obode hi hoye? Baro agun goron no nidi. Bare hoto hissu manye ei se obak, toma ghor giritti nai guri dile tiyo do sebak do ek dagi manuj. Bekkune amar prosiddhi, amar lab sotkar, amar sukkan denei de, ayu unnoti denei de, hi bek manuchchune huji onde. Gom oye, gom oye, thumbs up pole olode bidire bidire porai se ek dagittun. Amar osukkun dei no pari, ekkan debede tui dogonele, hai hure se manuchchun dogonele. Ubo do mor somajje, ta mono bidire hi age, ekkan hoi no pare, edokke guri. Te to ghor giritti baneye de, osanti botti ye guri pare se, phone di dogonele. Oi je ek jagi suge suge thagode, ek jagi gom no lage. Senotte baro agon, ghorot no ani di, manye hi hi hobak, ukkani eje dibak. Se do mu huleyo mui gurinei no oibe. Nahi mileboi ebogoi, nahi jameiboi ebogoi. Ekka ghorot jang sale morar launire, ekkena bung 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 ebogoi marelli. Sijingani sadine ase. Ghoro agun bare no dide, baro agun bare. Je de tare bile dibi, je no de tare no dibi soi. Ghor giritti adan prodan je hodokkani lage do gorib dukke manuj adan. Je manuchchune tenga poije udor di dai, sujon di, tarare bar bar sahajjo guri pare. Sahajjo tahajjo guri pare, mono do no tai udor di aro bodnam goron do ek dagi thande ajkal onek bek. Igunore bili no didi ar ekbar dibar joga se jehetu, hebakkoi dede tengagun ekkore mui hotte hobor pang. Bhante tenga hedon do, toma tenga hone no dibar ne. Emon noneye gurinei, magi bakki desi, bipodot pocchonge, sobo pani pele bakki. Dile 20,000 tenga, 10,000 tenga, 15,000 tenga, jotto magelli. Se tengaun sujonan nang nei ar, tarare sebo hode angulo paga paga guribo, photo tudibekkoi. KFC hamiriye hamiriye guri photo tudibek, tara status-ani sebede, ekkere ambadi pobo nole hudu obo obode ibe. Ekdom mosti guri guri thebakkoi. Hudocche tengaun no sujibek. Senne manuj tan aska. Jibe degi, iye, somoy hade dile, honestly degi, juri barile degi, sibere bar bar iye gor. Je sahajjo gor, suge duge lagi thak. Je no degi, udo guri guri bele, sibere no di. Aro ekkan hoyede Buddho, je no degi sibereyo di hoyede. Hedokki, hodo somoy itto sohodummo thande. To baba ba to bor bebo ba ekko gurojon ni, itto sohodummo ole ekkan responsibility thai. Bejara gorib te no pare, ni? To baba, to bor bebo ba gurogun ekbar ubor tenga udon negi ba sol sol tui jaji doccho. Bejara te suji no pare ba no degi. Lebanga pele pare de, bebanga pele no pare hode, sini hodokkani sini. E Buddho binoy dokke gurinei. O, bejara te no pare, somajje no ade. Ama dokke hono te gom beton no pai, hono ala jala guri no ade, hono rokom guri posa ba guri bhat kha. Ar thik age, gelle bajar 10,000 tenga dong di no pare de ai. Ar sen do hi mui tare ekkere dugot pole sogere siden nai je bei do mor sibe. Rokto sombondo do, bondhu do sibe, sor do, sori do, itto do, hudumo do. Ei jinissan bile bujo pore de. Hodokkani jinis itto sohodummo ande bejara di no pare, no? Mui do tarare sele ekka ala jala saguri baguriyo age, lega porayo ekka jani. Tara do bana ado thagolan do. Ba sigon guri ekka ekka ekko saguri baguri goron. Posabanore lega sigede, hissu ekka mono hoda puri no pare. Obo gelle barot 10,000 tenga, 20,000 tenga osubune sahajjo gocchong ba biyodot purinei. Ar di no pare biline hi ekke hi 10,000 tenga loi mo bebo mui guri pelem mui nahi jara jinganitte. Abode biyode rini se mo salabo sugun dibo ba mo iye mo nekko bebore mo bebore dokke gurinei. Ei je no de sibere bile je diye pore te hudummo sibe ta dukkun obostagan bujinei. Edokke guri balokkani jinis age. Girihi debota pujo guribe hoi aro Buddho, Visakha upodesh. Bap ma sor sori bile girihi debota. Hudukko manuj agonde si, "O ma, Buddho pujot, Buddho pujot gele bego mujungedi bego hara paribo de si. Buddhe ki joy holeyo ta hijekko dokke bani hijek tangon no." Gorot obebakke sor sori hedebakki, buro buri hedebakki, duniyero bojjat se hottal jare hoye, pejak pejak soma ulo dokke eni, eni to hutuki debakke si. Dhormo sedokke gurinei noi. So goro debota un pujo guri di hotte. Bana Buddho pujo di je kai de hi obo, to babe daru hebai, paralyze oye, Bhogobane no de, ekka osuk oye sere sere, oi to. Hi, pani bodol lo babe diye iye nei, jor udine sondo bondo oye bejara. Hakke ja gorer, hakke umucche gorer, sibe pele jine Buddho pujo gele yo bol no obo, tor setto ma. Ei nijo bap ma sor sori gunore priority je pujo tujo gora pore, dokke. Mo sorbo bile gome adi no pare, mo soribo gome adi no pare, atte doro oye de. Hudu bile mudo jalot jei no pare. Mui bile jeyong, hi amar sindi hude, ki joy, joy, ki joy, hi je karon lo. Toda docche aga jalat jer mone hotte mo sorbor, mo soribor, mo bappor ba mo mabor, hudu payana jade huk ajar hela oide adu ugure jiye thallo hatte goda. Te hi obo siyen? Bana Buddhe ki jai hone hon. Ei sedokke ekkan condition sa pore, bap mare seba gora pore se. Bap ma dugot agon, darugun hokke hana hokke purodon hobor nei. Sebo hode bare bare birat birat lamba lamba lecture, o birat geni. Eni guri noi. Ghor giritti acharon bap ma sebona goranattun, ghor giritti niti acharon nakke suru gune hiyongot gunge goi de, Buddho idu gunge goi de. Senotte bap ma buro buri sor sorire seba gora pore, sigun hoide ghoro debota bile griho debota hoyede. Igunore pujo gora pore. Brahma dokke guri pujo gora pore de hiya. Bap mai sob somoi po sabatte, po botte mongol kamona an goronde. Mo pobo bala ok, man somman bari duk, ayu unnoti odo, gom odak, jidi jan sini ala jala odakkoi, bap mai sob somoi po sabatte karon Brahma hoide igunore. Ei debota gunore, Brahma gunore pujo gori di bap ma gunore dokken. Giri debotare. Ei sini hodokkani niti age, indi tumi pale peba, gom sugor ar santi jinghani. Bejjen mottun eje sen peret peret hole, bej iye ole yo, senne ole yo no. Dojjo sojjo age, do onare jen amane buje sen hoito ekkan condition debe goi, o bilkul mo concept to bodola guri do ne. Rohossogan aro ekkan alada jinis. Senotte bana muot elo bili hoi no pare, monanot elo bili je pagot gurinei hoi no pare. Je hodagan hoyoj oborador hodagan to bappore, mabore, bhantere, sromonore bar gocchoj ta monanot hat oi jeyegoi. Se poredi sori, sori, sori ole se nije no oi ar. Hoi tangoli se iye gurinei. Senotte je hono ekka jinis cover guribe ese agedi ekka baban bujon gome thanda mada obo porede, patience obo porede. Te giritti jinghani suk ar santiye bhori urede. Ja hok, ecchette tomar goror jinghani, dada buji dagi po ji, munichoror girihi jinghani girihi maya do. Nijor pobore boande dele, nijor jibore jamei lode mone gurinei, mone hone hoi dele, sen ekkan anondo odo bap ma monot. Nijor nadinnore gome bojade dele, nijor nadinnore gome bolode dele, girihi jinghanit sen ekkan suk, sen ekkan anondo. Ei sukkun tomar sob somoi thedo. Buro buri itto sodumor lobiyot guriba. Nijo sodossyo noi, ekka ajan madan ekka hoito no thangorongotte, mui hile ekka ide hamot jangotte. Nijo sodossyo noi mind no guribe. Nijo sodossyo noi toi ide, nekko sodossyo un seba gora porede, siyen gora porede hi? Nole misunderstanding oi di. To baba to hakka do hissu mone no guribo, golle yo tui ta bej do. Hintu mo nekko hudumogun, mo mokko hudumunore to priority ekka bej diye pore. Haron misunderstanding erai jebode, se jinissan hiyel raga pore aro. Amono bappo ojeyede haman, mabo ojeyede haman, ekkena helle guri di moreyo pare. Sor soriye ojeyede haman, sen ekka jari guri di porede, misunderstanding oide nole. Ei se jinissan tha puribo, meye doye sroddha jinissan tha puribo, buro buri sebona. Sale santi guri hadi jei paribagoi, gome guri dhormo binoy loi hadi jeyegoi, ekkebare hojpagi guri ei kamonan gurinei guri. Mo hodagani bot Buddho Dhormo Sangho ashirbad tomar sob somoi thok ei kamona loi mo hodagani bot bujei dilung.